Ripengrang, anga da·alde na·simangna video mingsako tariatenga ne. Na·simang name knae ra·angbo sing·atgiparang bang·a. Segipa gale katgipako nokona samchi rimbapilna man·genma? Jikgipa angko gale katangjok, uko samchi anga nokona biko maidake rimbapilna gita man·gen? Iani gimin bang·an sing·atenga. Iani gimin na·simangna anga name aganatgen. Man·ama, man·jama, na·simang name knae ra·bo video-ko aro a·bachengoni bon·aona niangbomo. Nang·ni segipa nang·ko gale katangaha ong·ode, mo. Ukora samchi rimbapilna gita man·ama man·jawa ine sing·atgipa donga. Mo, sakobade jikgipan segipako gale katangjokna. Ukora samchi rimbapilna gita man·genma man·jawa se angni jikgipakora, angkode ninan man·jaengjokbede gipin me·asarang mingsa roaengjok ine sing·atgipa bang·amo. Uni gimin na·simangna anga iani gimin name agananggen, na·simang name gisik nange knatimbone. Anga na·simangna mijanin ia video-ni gimin talatna gita am·engachim, indiba somairangko video tarina gitarang man·ja. Basakobade walarangosa anga saniba sajaniba video tarigiparangkoba alamala edit ka·golgole mingna upload ka·aterang roaengamo. Uni giminsa da·o anga andake aganatna sikenga na·simangna. Beben samchi re·bapilatna man·jawa, ne. Je mandean, je ojarangon na·song andake sing·ata, angni segipa angko gale katangjok. Uko samchi rimbapilna man·genma man·jawa ine na·simangni sing·atengon, na·simangna ua oja aganchaken. Tikgijagipa ojasa aganchakene, na·simang dakgiparango bang·bataan bancha·enga, na·simang angni aganako talatako name knatimangbo. Tikgijagipa ojarangde indake sing·atgenchim ong·omangba, man·aigenba, naken. Indiba, indita hajal on·na nanggene, ine agana nanggen. Bian bibi na·ade, sro sinameba bang·a bang·jakode alamala 5000, 10,000, ian dakgipakode na·ade, an·tangni segipako ba an·tangni jikgipako man·bapilna sikemingna, ua ojanade sroeba na·ade on·ginok. Aro uaba ojaba sam on·ata dakgnok. Nimanirangkoba aganata daken, agansokna ampilgijarang, aro maiba dakerang, agana daken man·bapilaigen. Bia, antisan nangjawa, nakaigene. Na·simangna anga aganenga, cha·bokgipa ojana simsakbo. Maina tangka bi·chenggipa ojachiko sam ra·ana bate sagipako nitate dongemangba siatsangaibo. Mo, tangka bi·chenggipa ojachikode maming saloba sam ra·nabe, uade namatna man·gipa ong·ja, uade oja ong·ja, cha·bokgipasa. Ne, uade cha·bokgipasa, uade oja ong·ja. Indiba namgipa ojarangde damkoba fix ka·ja, aro na·a jeko ka·sae on·a, gongsakoba, gonggnikoba uade chu·ong niken. Uni gimin na·simangna anga aganatenga, an·tangni jikgipa katanggipako, an·tangni segipa katanggipako, samchi rimbapilna man·gen, ia katta ong·ja, samchide rimbapilna man·ja. Ne, na·simangna anga aganenga, dal·dalgipa, angna batgipa ojarangoba sing·ate nibomo. Kattani katta ua Miramix samachikmo. Miramix samachikchi sing·ate nibo, rimbapilna man·ama man·ja, ukode biaba aganchakaigen, na·simang binoba sing·e ra·bomo. Una bate, angna bate, dal·kalgipade dongja gita dakaengaha, inode mo Garo Hills-ode. Maina angni uigiparangkon, angni ma·sigipa, angni sana man·gipa sabisirangkon, sana man·gijagiparang ong·ani gimin, angna bate dal·batgipade dongja gita nikatengamo. An·ching ia Garo Hills mangmangode. Banobarang Assamrango, banobarang ua foreign country-rango donggen, angna bate dal·batkalgiparang, indiba angna bate dal·batgipakode nikde nikatjengamo, inode Garo Hills mangmangode, an·tangko rasong chae aganade ong·ja, an·tangko super power man·ani aganja, indiba an·tangni ma·siani gitasa na·simangna aganatengangamo. Uni gimin na·simang sing·atna bijok angchi, mo, je manderangan an·tangko jikgipa gale katanga, segipa gale katanga, uko rimbapilna, samchi rimbapilna man·ama man·jawa, ukoba gipin ojarangchiba na·simang sing·atna bijok. Maina uarangde tol·aigen, indita hajal on·bo, antisan nangjawa, nakaigen, salgni salgittamrangon nang·ona i·bapilaigen ine tol·aigen. Unigimin na·simang iarangko bebe ra·nabe aro tangka bi·chenggipa ojachiko na·simang sam ra·nabe. Iakode angade beng·aenga. Video changantin na·simangnaba aganatengaba. Tangka bi·chenggipa ojachikode sam ra·nabe. Aro mitamde maiakna an·tangko politics-ane bang·batan. Politics-a. Anga politics ojako rim·a man·a bang·jok. An·tangko angade indakgipa indakgipasa tarie on·engana, angade samkode man·jana, indakgipasa angna ra·bae on·engana, ukosa angade manderangna on·atengana, inemingna an·tangko tol·e oja dakdragiparangba dongane. Uko anga biming aganatjawa, uni samde mamingnaba cholija. Mo. Uni samde mamingnaba cholija, unigimin na·song ian dakgiparangchiko ra·na batede ra·jaon nama. Aro badiaba manderangkode uara tangka bi·e bi·erang cha·bokengana. Mande jakko kal·akna, 25000-na, 15000-na, 10000-na, uandake mitamchikode bi·eba cha·engana mo. Namatnade man·jaenga. Unigimin bang·batan angchisa complain sokbaenga aro angchisa re·batokenga. Unigimin angchiba bang·ede re·banabe na·simang, indakpile bang·anade angade sam ra·na man·chakja, maina angade saksan mo, saksan tom·e on·enga. Unigimin angade salo sakgittam, ba sakbri, ba sakgni, ian dake ba antio sakbonga sakdok dake re·bakon angade namnikaia mo. Maina nongba agrepile busy ong·a, on·tisan neng·takna man·ja, cha·na ringna man·ja, somai dongja, basakobade, unigimin anga na·simangna anga aganatenga. Bang·e re·banabe mo angchide aro na·simang contact ka·emingna je mandean sam ra·na sikengachim uarang na·simang re·bana gita man·gen. Anga na·simang contact ka·gija re·baa ong·ode, by chance anga noko dongjagenchim ong·a ong·ode, bachiba re·angna nanga ong·ode, na·simangde indita chel·ani re·bagipade arare re·angpilna nanggenba mo. Unigimin contact ka·e na·simang re·babo aro sandibabo. Dakemingde iarangkosan na·simangna anga mikrakataniko on·enga, aro iarang angni mikrakataniko on·giparang na·simangna gimaani ong·jawa. Jedakode na·simangko cha·boknagiparang man·jawa mo, gimajawa. Na·simangchiko tangka cha·bokna man·jawa. Uni giminsa anga ia video-ko na·simangna tariatenga. Manderangde gipinrangde an·tangchina re·bagipako video shoot ka·e upload ka·a ba mesokata mo, indiba angade darangkoba mesokatjane. Angchi sam ra·na re·bagipako nambo namjabo angade mesokatja. Maina uamangba mitamde kracha·a, mitamde ku·sik on·a pa·a pa·ja dakesa re·baenga, aro uko shooting ka·e mesokatnade katta ramram ong·ja mo. Unigimin iarangsan ong·aigen, na·simang sakantikon, nisoenggipa sakantikon mitela, aro mikkangchiba anga namnama video-rangko, namnama skianirangko na·simangna aganatkugen, unigimin na·simang video-ko bon·e bon·e nibo. Iarangkosan anga mikrakataniko on·enga. Na·simang angni phone number-ko nanga ong·ode, description-o angni phone number-ko anga on·ronga. Anga ang samni gimin tarigipa video-osa, description-osa dongaia angni phone number. Ramramari video-rangniko tarigiparangode on·ja anga phone number. Indiba na·simang angni phone number-ko nanga ong·ode, anga ia video ba description-o angni phone number-ko on·a, aro na·simang description-niko nina changja ong·ode, comments gita bi·atbo, nang·ni number-ko, nang·ni phone number-ko nangachim on·atna man·genma, imingna bi·atbo mo. Iarangsan ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela.